Entre las páginas del silencio y el rumor de las ideas, nace esta tertulia. Aquí las palabras respiran, los libros se confiesan y los lectores nos reconocemos, sin máscaras. Cada historia es un espejo, cada verso un susurro compartido, viviendo un libro a la vez. Hablamos del poemario Eva en esta emoción, de Melba Marrero de Munné. Pese a sus reconocidos talentos como poeta, narrador y dramaturga, y a su fecunda producción bibliográfica, Melba Marrero de Munné es una gran desconocida para la mayoría de los estudiosos de las letras y del público en general. La escritora, una de las grandes voces de la literatura nacional, nació el 8 de abril de 1911 en San Francisco de Macorís y falleció el 4 de junio de 1962. Fue sepultada en su tierra natal. Era hija de Eugenio María Marrero y de Enedina María Oler. Contrajo matrimonio con Trifón Munné Trullols, empresario cacautero de la región del Cibao, pero no tuvo descendencia. Gracias al bienestar de la pareja Munné Marrero, la escritora pudo viajar a muchos países y disfrutó de un estatus social y económico privilegiado. Melba Marrero de Munné sobresalió por su producción literaria durante la dictadura trujillista, pero fue severamente fustigada en 1957 por el crítico literario Pedro René Contín Aybar, por órdenes de la esposa del tirano Rafael Leónidas Trujillo, la señora María Martínez, quien para la época pretendía acreditarse como escritora en base a textos escritos por el español José Armoina, entonces al servicio de la satrapía. Melba, quien llamaba mucho la atención por su particular belleza y elegancia, es autora de varios poemarios, entre ellos Alas Abiertas, Faena para Adán, Eva en Extrema Unción, Cáfila Amarga, Romance Cafetalero y Tiempo para la Muerte. También produjo varias crónicas de viaje, postales sin estampillas, rutas a España y estampas suecas. Igualmente creó las novelas Caña Dulce, El Voto y El Hambre, y la obra de teatro El Banquete de las Hadas. En los últimos años se ha generado un determinado interés en algunos estudiosos de la literatura dominicana por conocer y divulgar el legado literario de la insignia autora. Era una singular lágrima ensayando desperdigarse sobre el mundo. Era desde el primer Edén que aquel llanto caía como un salto mortal hacia el abismo de mi pecho. Cuando no había una voz con nombre propio vagando por el mundo y todavía los sexos no tenían historia ni aranceles estaban inventados para dilucidar la especie de los pesos, y era de un solo árbol donde la realidad sin alas, la fruta del misterio, comenzaba a cuajar. Oh ángel de indecisión, qué oculto estabas. Todavía el paraíso era una cataplasma sin dolores, y si hubo una mujer surgida, fue de la benevolente inocencia de un hombre para su daño. Del primer hombre, puesto al alcance del mundo, dechado erecto hacia la herencia del pecado, y aquí surgió la vida. Venía como un áspid vicioso, apegado a los celos de la tierra,
con lujuria. Esto es Tertulia Literaria Papel Maché, un podcast dedicado a la difusión de la literatura desde la República Dominicana. Hoy hablaremos del poemario Eva en extrema unción, de la escritora dominicana Melba Marrero de Munné. Disfrutaremos de varios poemas de este libro en la voz de nuestro colaborador habitual Luis Rafael Díaz. Este título forma parte de la colección Clásicos Dominicanos, editada por el Instituto Superior de Formación Docente Salomé Ureña, que cuenta con un prólogo escrito por la escritora dominicana Sabina Román, del cual compartiremos con ustedes algunos fragmentos. La Eva engendrada por el alma de Melba, dio aliento de vida a toda la humanidad, esparcida en su vientre, a la hora de entregar la pureza de su ser. La lluvia torrencial de estrellas acunadas en la caverna, donde inicia su viacrucis de existencia. El amor inunda el corazón de aquel Edén, que en el destino de nuestra poeta Melba fue su cuerpo. Melba Marrero de Munné persiguió la belleza, y de tanto perseguirla, admirarla, seducirla, la belleza se convirtió en autorretrato suyo, y la inspiración, la poesía, su prosa y creatividad no tuvieron más remedio que convertirse en el árbol de la vida sembrado en el centro del espíritu de esta poeta de dimensiones cósmicas. Eva en extrema unción, desde su inicio, mece nuestra sensibilidad en el péndulo de la vida y la muerte, de la rabia y la tristeza, de la ausencia absoluta a la presencia divina de un ser anclado en su pecho como un árbol a la tierra. Cruzamos bajo la lluvia, el viento y las estrellas sin darnos cuenta, como las aves de la noche cielos de fango. Atravesamos el poemario del llanto a la misericordia con su palabra empuñada, condenando el silencio y el olvido que inexplicablemente aún hoy cubre su tumba. La Eva de Melba, arrullada en el interior de cada mujer, en la oquedad más profunda de su cuerpo, entre sus versos mágicamente se emancipa. Sus entrañas estallan como un volcán, volviéndose mariposa, luciérnaga, ruiseñor. Emprende el alma su vuelo visionario bajo la luz que cubre el destino de culpas, cruces, fatigas, idas y regresos, y por qué no, resignaciones también. Quedó como un recuento de esplendor y fatigas sin número mi estada en el Edén. Cruces al hombro corrí con mi dolor de catacumba, hecha una fuga misma por la enconada cicatriz del mundo. Era como una inmensa isla dislocada y contrita yo, lo primitivo como un mito, tétrica nota al aire, merodeando hacia la línea de la pena, insomnio, hacia el vetusto corazón del hombre. Verónica sin lienzo, y así, alojada la escasez en mis entrañas, con solícito apego, y ni un rastro de sol haciendo guardia en la miseria de mi barro. Yo, sobre la frente de la tierra, apoteosis de pavor, mi pensamiento, tiara de profusos caprichos e incontadas nostalgias, las estrías inconclusas de mi frente. Reía la carabela del engaño a mi decir insípido, y quedaba el altar desmesurado, abierto como un cielo, donde tú más yo orábamos de frente a la oración primera, cofrades apremiados
a perpetuar el rito de la carne sobre un mundo de voces cóncavas, mutilados. ¿Hacia dónde el alma, hacia qué pómulo de la agonía coloca el hombre resucitado su beso? La cálida expresión de su ternura a ras de labio. Cuando todo había estado como una araña de crochet dentro del alma, calcada y hecha cabal plástica de encaje, la existencia. Tiene la voluntad limbos feroces. ¿Hacia dónde la salvajada de la ira, con las tiras caídas de la mente, sin dominio, sin domicilio fijo? Jamás he renunciado a llorar por la penuria de mi nombre. De pesares crecemos la espiga de la carne, llanto por la resurrección del alma, ¿has dicho? Cantó el amor canarios de su voz a mi alegría, ya tú desamparándome. Fuiste pertinaz grabador en mi ternura de paisajes con riscos y penuria de encaprichados árboles de halago. Gozaste en resaltar desde mi fondo extraño, desde mi gran perspectiva de bosque encantado, qué fácil es zarpar en rías de agua. Yo quedo tu obra sola, tu cuadrada figura, sin más naturaleza muerta que el aro de mis ojos, entregados al éxtasis más dulce, sin rasguñar al sueño, ni taladrar en cosa viva, ni en materia despierta. ¿Hacia dónde la cultivada flor de mi melancolía ya se deshoja? ¿Hacia qué punto, hacia qué comezón de norte o sur se corren las lágrimas predichas de la resurrección total? ¿Hacia dónde cultiva el hombre el lirio inmaterial de sus pesares? ¿Y hacia qué dimensión Eva expatriada, intensamente emocionada, me diluyo con las 3 letras de mi nombre, Calvario oculto, sangrando hacia la nada? La poeta Melba, consciente desde muy temprana edad de la fragilidad de la experiencia humana y lo trascendente que resulta para el ser la aceptación de lo inevitable, logra adentrarse en esos mares profundos de sufrimiento sin mayores resabios. De algún modo, a golpe de dolor, con su lírica y la esplendidez de su creatividad, resarció a toda aquella circunstancia adversa que tocó la puerta de su corazón. Con ello, a mi entender, alcanzó a darle a su vida un significado más hondo, más auténtico, menos terrenal y quizás más acorde con una perspectiva espiritual rumbo a la cual dirigió su alma desde aquella hoy lejana primera estadía en el Edén, donde nació su reconciliación con el dolor y la agonía de vivir debatiéndose entre la culpa, las lágrimas, el amor y posteriormente con la arbitraria agonía de su cercanía con la muerte. Con la lectura del poema Eva en esta emoción, a través de su fluidez y tensión constantes, logré empaparme no solo de la grandeza espiritual, la formación intelectual y el vasto conocimiento cultural de Melo Almagrero de Bunné, sino también de la dimensión y el esplendor de una imaginación alimentada de alegorías, visiones, imágenes, fantasías, angustias, expectativas, certidumbres provenientes de su esencia vital, de esa enorme sabiduría ancestral y sensibilidad infinitas que iluminaron su ser hasta el punto de llegar a confesar que en su pensamiento había alas para elevar su sombra hasta una estrella.
He mirado caravana de andrajos descargar por mi sed matriculada al llanto. Así, a semejanza mía, surcí de gala sobre la cicatriz de mi propia miseria. Reincidente en las lágrimas, 100.000 veces exactas, laxo negro, la tara de mi sino, sobresaliendo. Pretendía mi ciclo de luciérnagas ahogarme de luz. Salvoconducto de mi sueño, tú festejabas en insomnio. Delante, racimadas iban todas las lunas, sembradoras de luz en la viña del mundo, y yo despavorida perseguía los racimos. ¿Por qué tanta penumbra con tanto avance la luna desplegado? ¿Y hasta dónde el lecho sin espinas, la cicuta sin labios, el dolor sin escolta, la cicatriz sin ruinas? Grité al mirar, toda la hechura quedó cuenca desmesurada, rota carne de duelo. Cuando volví a mirar la luz, creí que las estrellas no eran más que patrañas miradas desde un álbum no inscrito entre mis cosas. Odié los ojos claros, la mirada sin reto, y me quedé corina sin reyerta de amor en el pozo del vientre. Cerrada plenitud, pincel de sombra, blasfemando, qué grito más leal fue el desespero de este mí. Agonicé sin letanías ni ensayos de liturgia póstuma. Cuadrada pared de mi dolor, allí despierta tenía emprendida la carrera turbia. Y vagué, palpé las muertes positivas con delicia. Tenía más taras locuaces que mi anhelo, más amplios hoyos de miedo, más contracciones difundidas. Cundió la noche en mí, sombras inciertas, y comencé a remar como los muertos en un mar sin olor y sin regreso. Nadie nunca de mí midió las huellas mías que dieran a la Estigia tantas vueltas. Caronte no me quiso mirar y dejó que el dolor me subyugara hacia la tierra. Ahora no tengo sustituto para el llanto. Y sobranme pentagramas para envolver la música del aire en mis espacios. Despavorida, no rindo ni a revolcar las nuevas letras de mi nombre mundano con esmero. Ahora que todos me conocen y tienen mi leyenda como cosa feriada, me siento como un trompo ya parco en la ración de cuerda. Ahora que sé por qué los niños soportan la majestad de la inocencia, y sé también por qué los pájaros tienen tantos caminos abiertos en el cielo. Ahora, misterio de la vida, proa de mi pesar, hacia el final se vara. Con las lunas del mundo entre los dedos, Eva en extrema unción. Siguen mis huellas a la simiente de ti, tacto en penumbras con la inutilidad del corazón, como una estrella muerta, desgarrada mejor, y allí tus labios, allí mi sed multicolor, toda tu savia desperdigada, toda mi dicha irresoluta, y aquella inútil lágrima primera, ensayando a ser sol, a ser todavía pertinaz quimera, sobre siniestra cicatriz, hacia los labios de tu hechizo. Oh Adán, puestos en sangre eterna, con la palabra a decir, como una mensajera insistida al amor, rigorosa de una pena austera, casi áurea, casi etérea, aún con pisco dolor, instalado el motivo carnal, lágrima descomunal, de retorcido paralelo, escuálida, solemne como un salvo emitido, a terca y parca voz.
Si te gustó este episodio, no olvides suscribirte si no lo has hecho, para que no te pierdas ni una página de esta aventura literaria. Y si además nos regalas un me gusta, compartes con tus amigos y dejas un comentario, estarás ayudando a que esta comunidad lectora siga creciendo. Suscríbete, comenta y comparte. Hagamos de cada episodio una tertulia más grande y más rica en historias.